ʻAna. ʻAna. ʻOkei, ʻai, ʻai ka tāpuaki ia. Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui hoku Koeli. Pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki ai ʻe loha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo kehekehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu. Kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Kula himi. Hiki ʻaki ʻetau feilaulau fakafetaʻi mo ʻetau feilaulau lotu. 545 himi. 545 ke tau hiva. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. Sātai pea sātai. Ke kili vaia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. Kinasi he tangata, ʻe tangi pē mo toʻo. Ka ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu. ʻO tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Fā e konga. ʻOku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao. Meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe. ʻA e huanoa ki taua siʻene fakapele. Nima e konga, ʻo fakaʻosi. Neongo pē maumau ʻa e taʻu he ngoueʻanga. Mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei sātai pea sātai, teʻeki liuaia. ʻA e ʻAfiona ʻa e taha ʻi ʻOtua. ʻOtua ho ʻAfio mei he talu mei he kamataʻanga. Teʻeki ke fanauʻi ʻa e fonua, kae ʻumaʻā e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai. Ko e ʻAfiona ʻe nāunauʻia ʻo e ʻunivēsi mo ʻitāniti. Ko e Tuʻi koe ʻo taimi. Ko e Tuʻi koe ʻo ʻitāniti. Pea ʻoku ʻikai ha taha ʻe tatau, pe taha ke kaunga ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻemau koloa, ko ʻemau kei maʻu ʻa e mānava ʻo e moʻui. Mau sītuʻa mei he ʻaho fakamanatu ʻa e ʻofa taumamaʻo naʻa ke fai, ʻo hifo ai ho ʻAlo ki māmani ʻo fai homau fakahaofi. Pea lolotonga e fakaʻosiʻosi ʻo e ngāue ʻa e Siasi, kuo pā e taufā ʻi he loto fale ʻo e fale ni. Kae afuhia e ʻapi ʻo e Siasi fakatahataha ʻo e ngaahi ʻuluʻi vāhenga pea ʻoku ongo. He ko e tā, pea mo e ui ʻa e mafimafi. Moʻoni pē homau tala he siate folau ʻe tolu ʻi māhina. Ko e ivi mo e mafimafi ʻa e ʻAfiona ʻoku hā foʻou hoʻo kelesi he taimi kotoa pē. Ka ʻoku mau tui ko e ngāue kuo fai, he mau tui ki he lotu lelei naʻa ke fai. Fai ai homau fakahaofi. He ko koe naʻa ke foaki, ko e ʻAfiona mo mafimafi. Moʻoni pē talanoa ʻe maʻu. Monū eni lau ki muʻa homau tauhi ʻe ʻAfiona. Fai homau ngaahi fakangāue mo e meʻa kotoa pē ne ʻi ai. Ka ko hai te ne lau homau koloa kuo tuʻu mai mei loto langi na? Hā foʻou ʻa e kelesi mo e ʻaofia ʻa e ʻAfiona ʻo ke ohi ai kimautolu ki hoʻo ʻAfio. ʻAfio, mau ʻunuʻunu atu pea mo e fakamolemole lahi ki he ʻAfiona. ʻOua muʻa naʻa lau ha meʻa ʻe taha, naʻa mo ʻemau ngaahi lea mo ʻemau ngāue. Neongo ʻemau tō mamaʻo ka ʻoku mau fakamolemole lahi ki hoʻo ʻAfio. He kuo afe mai ʻa e peau ʻo e ʻaʻahi ʻa e ʻAfiona ʻi loto fale ʻo e Siasi. Pea ʻoku ke ui ai e kaunanga ko eni. Siʻi Kalolaine Lea ʻAholelei. Naʻe ʻikai ke ngalo ia he lotu ʻe hūfia ʻa e Siasi. Naʻe ʻikai ke ngalo ia he ngaahi ngafa fatongia kotoa pē ʻo e kalasi ʻaho. Ka pehē ke nāunauʻia e meʻa kotoa pē ʻo e fakatupu ʻa hoʻo ʻAfio, naʻe fai ʻa hono tauhi. ʻAho ni, mau fakataha mai ai ki ho ʻao, ʻe hoʻo ʻAfio. ʻI heni ai e Tangataʻeiki Palesiteni kae ʻumaʻā Sekelitali Seniale. Pehē ki he faifekau akoako mo e kau faifekau. ʻI he loto fale fāmili. ʻI heni ai Sakeasi. Kae ʻumaʻā e Fahu pea pehē ki he ongo fāmili. ʻIsa, naʻa ngalo, Setuata. Kae ʻumaʻā kātoa e lotu. Ko e fale matāpule mei he ʻapi ʻo Kēnani. Koeʻuhi ko e ngafa fatongia kuo ui kimautolu ki ai. Tamai ʻoku mau tali pē mo e fakafetaʻi. Koeʻuhi he ko e koloa ia ʻa hoʻo ʻAfio. Ka koeʻuhi ʻoku mau fakamālō atu ʻa e foaki faʻē lelei. ʻOmi ai e sīpinga ke mau ngāue uouangataha mo loto taha. Ke mau ngāue ko e kakai kimautolu ko e fili ʻe he ʻAfiona. ʻI ai ha meʻa kuo hoko faingataʻaʻia, ʻoku ne longo pē, ka ʻoku ne fuesia hono fatongia, ʻo aʻu ki he ʻaho kuo ui ai ʻe hoʻo ʻAfio. Taʻu 80, ko e taʻu ʻo e vikiʻanga. Neongo e faingataʻa, mo e meʻa kotoa pē kuo fai. ʻI Siaosi ē, kae ʻumaʻā Sinisi, fānau kae ʻumaʻā e fakamakopuna. Ko e ngāue kotoa pē kuo mau fai, neongo kuo fai e māvae, ʻi liʻaki ʻa loʻimata. ʻA e fakafetaʻi māʻoniʻoni ki he ʻAfio. Ko e pule pē ia kuo fai ʻe he ʻAfiona. Tamai ʻoku mau lotu atu mālō hono fakalaolao e ʻaho ni. ʻA e fai pē ʻa hono hūfia mo lotu ki he ʻAfiona. ʻOmi pē homau feʻunga ʻo fai ʻaki ho mafimafi. Ke mau hoko ko ha ngaahi leʻo lelei, ʻisa, ko e maama ʻoku ulo atu. Hoko e kaungā fononga kuo mau fai, ko e kelesi tōmua ia ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e tāpuekina mai e ngaahi fatongia ke mau fakakakato. Tangataʻeiki ē pea mo e potu folofola ke fai ʻaki homau fakalotolahi ʻo e ngāue kotoa pē he fāmili mo e siasi. Ke mau hokohoko atu e ngaahi ngāue fatongia. ʻOmai ʻoku mau tatau atu. ʻIlonga he ngaahi meʻa ʻoku tanumia heʻemau manatu. ʻAfiona ke fakahoki kimautolu ki he lotu kakato māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻA ia mai ʻa tali hū mo e lotu ʻoku mau fai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame 90. Ko ʻetau ʻuluaki folofola ia ʻi he ʻaho. Saame 90, ko e Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku pehē ni ʻa e lau ʻa e folofola. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē hako ʻa ʻĀtama foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi ho vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, Pongipongi Lanumata mo Televave. Efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau kuo mau ʻosi ai, pea mau moʻu tāpuʻua ʻi hoʻo tuʻutāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa? Pe ko e lahi hoʻo tuʻutāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki ko Futu, ʻo lolou telia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi ho ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo mau fakavaivaiʻi ʻe ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu kuo mau fehangahangai mo e kovi. Ke hā hoʻo ngāue ʻi ho kau tamaioʻeiki, pea ki heʻene fānau ho langilangi. ʻIo, ke ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Kole ki he kāingalotu, fakamolemole fai muʻa haʻatau hiva fakalāngilangi. 19 ʻi ʻapi Kēnani. ʻE hiva fakalāngilangi ʻOtua ʻoku mou fai. Ko e ua e folofola ʻe lau mai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, toʻo ia pea mei he ʻuluaki ʻipiseli ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he kāinga Kolinitō, 15 ʻo e vahe. ʻUluaki Kolinitō, vahe 15. ʻE lau eni ʻa e folofola. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea ʻe fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga. Ko e polopolo ko Kalaisi. Hoko ai kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai. ʻO ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui, ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō talaʻehai, ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko ha momoʻi tenga, pe ha uite nai, pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe e kakano e manu, kae taha kehe e kakano e manupuna, pea taha kehe e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani, ka ʻoku taha ʻa e teunga e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga e māhina, pea taha kehe e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefakaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ko e talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua e tangata ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē ʻa e anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻi he faʻahinga meʻa efu. Ka ʻilonga pē ʻa e anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻi he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga. ʻOku ʻikai lava he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku maʻa ha hokosi ʻe ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi he foʻi momeniti, ʻI ha foʻi kemo pē ʻi ha ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia, ʻa e taʻefakaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi kuo fōngia, ʻA mate, ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, kae ngāue ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaʻosia, ʻoku ʻikai ko e laufānoa ia. ʻĒmeni. Taimi ko eni, ʻi he ongoongo ʻo e pekia pea ko hono piokalafi. Mālō. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he tangataʻeiki Palesiteni, maʻa e kau faifekau hono kotoa pē. Fakatapu atu ki he Taʻahine Fahu. Tapu atu Kalolaine, ʻoku ne fakatātā kitautolu ʻi he pongipongi fakakoloa. ʻA tau moʻoku, ke u lau atu ha kiʻi piokalafi nounou pē. Ko Kalolaine Vea ʻAholelei. Naʻe fanauʻi ʻa Kalolaine Vea ʻAholelei ʻi he ʻaho 8 ʻo Maʻasi, 1941, ʻi Taʻekiu Tongatapu. Ko ʻene tamai ko Samiuela Faʻufoʻou Afeaki, ʻo Haʻatoʻu Haʻapai, Masilamea, Taʻekiu Tongatapu. Ko ʻene faʻē ko ʻAlisi Lahi Sinoveti ʻAholelei Afeaki, ʻo Futuniua mo Futu ʻEua. Ko e ngaahi akoʻanga ne ako ai ʻa Kalolaine. Ne ako pē ʻa Kalolaine ʻi he Lautohi Puleʻanga ʻo Taʻekiu, pea ne hoko atu ai pē ki he Kolisi Kuini Sālote. Ko Kalolaine Vea ʻAholelei ʻa e lahi taha ʻi he fānau ʻe toko nima. Naʻe mali ʻa Kalolaine pea mo Viliami Niuteka Kailahi. Ko e fika ua ko Mōsese Tupou Afeaki, naʻe maʻu hoa ia kia Silia Afeaki ʻo Tefisi Vavaʻu. Ko e fika tolu ko Holotolu Afeaki, ʻoku teʻeki ke maʻu hoa. Ko e fika fā ko Mele Leilani Afeaki Hafia, kuo ne pekia. Naʻe maʻu hoa kia Samiuela Kioa Masiumoala Taʻeʻiloa Hausia ʻo ʻOnua ʻEua. Pea ko e fika nima ko Mele Nanuma Kiniua Afeaki Vaiangina, naʻe maʻu hoa kia Siale Vaiangina ʻo Taʻanga ʻEua. Naʻe maʻu hoa ʻa Kalolaine Vea ʻAholelei kia Viliami Niuteka Kailahi, ʻo maʻu ai ʻena fānau ʻe toko tolu. Ko e lahi taha ko ʻInoke ʻOlinga, kuo ne siʻi pekia. Fika ua ko Siosiʻana Kaufoʻou Kailahi Pōmeʻe, naʻe maʻu hoa kia Penitani Fiva Pōmeʻe ʻo Haʻasini, Maʻufanga, Tongatapu. Ne ʻi ai ʻena kiʻi fānau ʻe toko fā. Pea ko e fika tolu ko Kalatisi Feangai mo Hihifo Kailahi, kuo ne pekia. Naʻe ʻi ai pē mo e kiʻi fānau ohi, ko e fānau ʻa hono fanga tehina mo hono tuongaʻane, ko ʻAlisi Ahi Sinoveti Tonga, Loviana Feaki Mataele, Heleine Vaiangina, Toluleka Vaiangina, Finau Taʻiloa Hausia, mo Nanisi Tukumeaʻofa Taʻiloa Hausia. Naʻe toko fā pē hono fanga mokopuna, ko ʻEnifeni Manatu ki he Vahanoa, Penitani Fiva Fakaomeʻe. Fika ua, ko Caroline Letisi Pomeʻe. Fika tolu, ko Francisca Angililo Manatuʻofa ki Mitopeng Pomeʻe. Ko e fika fā, ko Sebastian Folaulelei ki Aotearoa Pomeʻe. Ko e lakanga fakalotu ʻo Kalolaine, ko e fefine akonaki, ko e tauhi ʻaho mālōlō, pea naʻe pule lautohi faka-Sāpate ʻe taʻu lahi ʻi he Siasi Uēsiliana ʻo Tekiʻi. Ko e ngaahi manatu melie kia Kalolaine Vea ʻAholelei. Ko e uaifi ʻofaʻanga naʻa ne ngāue ʻosi kia velenga, ʻo tatau pē ʻi he fonua, siasi mo e fāmili. Naʻa ne moʻui ʻaki foki ʻa e siasi naʻa ne fakakaungātāmaki ki ai, ʻa e Siasi Fakatahataha ʻo Kēnani ʻi Kileni ʻInesi. Talu ʻene toka vaivai, mo hono kei ʻahia pē hono loto fale ʻe he faifekau, sētuata, pea mo ʻene ongo taki kalasi ʻaho, ʻo aʻu ki heʻene tatau mai. Ko e faʻē fofonga fiefia, mata fāmili, mo ʻofa foki. ʻO ʻikai ngata pē ʻi heʻene fānau mo hono fanga mokopuna, ka naʻa ne ʻofa tatau pē ʻi he fānau mo e fanga mokopuna, hono fanga tehina, pehē ki hono tuongaʻane. Ko e fefine loto lelei, pea naʻe ʻikai hano faʻahinga ʻulungaanga. Ko e mālōlō eni ʻa Kalolaine Vea ʻAholelei, hono taʻu 83. Taʻahine Kalolaine Vea ʻAholelei, ʻoku ou fie fakafofongaʻi atu hoʻo fānau, pehē ki he fanga mokopuna, ʻa ʻemau ʻofa lahi atu ki ho fofonga. Mo fakamālō lahi atu ʻi ho ngaahi tōʻonga kotoa pē maʻa kimautolu. ʻOku mau tatau atu, folau ā, fakatauange ke ke toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai, ko e 540 ʻo e folofola himi, 540, fakatapu ki he folofola himi. ʻE, ke fakasio mai ki he kau mālōlō. ʻIa. ʻO hao atu ki he langi, ʻe fēfē ʻenau nofo. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau. Nofo langilangiʻia, ʻalofi ʻo e hau. ʻO futu pē ʻenau moʻua he ngaahi faingataʻa. ʻO nau fekuki pē ʻi muʻa mo e maama angahala. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? ʻE nau tali mai. ʻO e taʻataʻa ne tafea ʻi he ʻi ʻo e langi. Ono e konga ka ko hono fakaʻosi. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni, maʻu e puleʻanga. Tapu ki he ʻafio ʻa e Toluʻituʻa Taha ʻi he ʻOtua hotau lotu Tonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he pekia ʻoku toka. ʻA ia ʻoku ʻiloa he loto fale ʻo e fāmili ko Kalolaine Vea ʻAholelei. Kuo ne fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho fakakoloa. Neongo kuo ongo fakaloloma. Tapu kia Sakeasi, kātoa e lotu, fevanga kae ʻumaʻā e ngaahi kafa e fonua. Tapu ki he Sekelitali Seniale ʻo e Siasi kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki faifekau. Tapu makehe atu ki he pahu ʻo e pekia. Pehē ki he ʻulumotuʻa. ʻIa, pehē foki ʻa e fakatapu ki he fānau. Kae ʻumaʻā e fanga mokopuna ʻoku ʻi homou uma e makutukituki ʻo e taupa kafa. Kuo hake ʻo e loto fale ʻo e fāmili. ʻAi tauangaʻa ai pea mo e loto fale ʻo e siasi. Tapu ki he setuata kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻapi Kēnani, ko e ʻapi naʻe ʻofa ai ʻa e pekia. Hangē ko e piokalafi kuo fakaongo. Tuku muʻa ke tala mo kāpui ʻa e tala fakataputapu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke tala mo fakatapua. Tapu makehe ki he keleni. Kuo kotofa pē ʻe he ʻOtua. Ko e taulanga ia ke fakatautau ai e vaka ʻo e faʻē ko eni, ʻo fai ai e fakaheke ʻa ʻene folau. Tuku ke u puke faingamālie. Toʻo pē ʻetau koloa pea mei he ngaahi folofola kuo liliki ʻe he kau tangataʻeiki faifekau. Ko hotau lotolotonga ke fakaʻilongaʻi atu pē ia, ko e fekau ia ʻoku ʻomai ʻe Kalolaine ki he fānau, ki he fanga mokopuna, ki he fahu, ki he ʻulumotuʻa. Kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki faifekau pea mo e siasi, ke tau māvaeʻaki ʻi he ʻaho fakakoloa, neongo ʻoku ongo fakaloloma. ʻUluaki ʻo e ʻipiseli ʻa e ʻaposetolo ko Paula naʻe lau ʻe he ongo faifekau, 15 ʻo e vahe, pea ko e 20, 21, 22 ʻo e vahe, ʻo e veesi, ʻoku toʻotoʻo mai ke fai ʻaki ʻetau fakamāvae pea mo Kalolaine. ʻIa ʻoku ou tui, ko e fekau pē ia ʻoku ʻomai ʻe Kalolaine maʻatautolu ke tau nofo mo ia ʻo ʻoua te tau nofo noa. ʻA ia ʻoku pehē ni e lau ʻa e folofola. ʻUluaki Kolinitō 15:20 ki he 22, ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni. Ka ko eni kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia, ʻio. He hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ko e potu folofola mahino. He ko e potu folofola ʻoku tau ongona maʻu pē kuo tuʻutuʻunia. Ko e taha ia e folofola ʻoku fai ʻaki hono fakahekeheka ʻa e kau pekia kotoa pē ʻi he ngaahi siasi faka-Kalisitiane. ʻOku ʻomai pē ia ʻe he Laumālie ke fai ʻaki hono fakahekeheka ʻa e faʻē ko eni ʻo ʻuhinga. Lolotonga ʻemau ʻi he ʻapitanga pekia mo e toetuʻu, ʻoku fakaongo ange pea mei he faifekau ʻa Kalolaine, ʻo Kalolaine kuo tō tau. Kuo ne taʻaloʻalo mai ʻi he fononga pilikimi kuo fai mai. Pea mahino kiate au ʻi he ʻaho Tokonaki pē naʻe hiki ai ʻa e faʻē ko eni. ʻOku ʻi ai e fekau ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ʻo fakafou mai ʻia Kalolaine. He ko hono faʻahitaʻu fakahekeheka ke fai ʻene folau ʻa ia ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Ko e faʻahitaʻu ia ʻoku tau lolotonga fakamamafa ko e faʻahitaʻu toetuʻu. ʻA e toetuʻu ʻa Sīsū pea mei he pekia. Pea ʻoku lolotonga lele ia ʻi he ngaahi tuʻunga malanga ʻo e siasi faka-Kalisitiane kotoa pē ʻi māmani. Hono talanoaʻi pea mo hono fakamanatu ʻa e toetuʻu ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ko Sīsū pē naʻe toetuʻu, ka ʻoku ne fakaava ai mo e matapā kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ʻia Sīsū. Ko e talanoa ia ʻa e folofola te nau toetuʻu kotoa pē ʻo hangē ko Sīsū. Tau fakakaukau. Ko e fekau ia ʻoku ʻomai ʻe Kalolaine ke fai ʻaki hono fakahekeheka, pea mo ʻomai ke fai ʻaki hono fakamanatu mai kiate kitautolu pea mo e fāmili pea mo e siasi. He ʻoku kei fekikiʻi pē pea ʻoku kei talanoaʻi pē mo fakaʻikaiʻi ʻa e tefitoʻi tui ko eni ia ʻoku ʻikai ha toetuʻu ʻa e pekia. Pea ʻoku aʻu mai ki hotau kuonga ni pea ʻoku faingataʻa he ʻoku toe kau pē mo e kau lotu. Mo tautolu ko eni kau lotu. ʻE fanongo ko e taimi ʻoku hoko ai ʻa e ngaahi pekia pehē ni, ʻoku talatalanoa e kau lotu ia. Mahalo kuo fuoloa ʻene faikava Tonga atu ʻana ia pe ko e hā ʻene meʻa ʻoku fai atu ē. ʻA ia ko e talanoa ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke mahino kia kinautolu. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua pea mo e toetuʻu ʻo e pekia, naʻe fakamatala he ongo faifekau he ʻaho. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakaemāmani, ʻoku ʻi ai mo e sino fakalangi. ʻOku kehekehe e kakano ko ē ʻo e tangata mei he kakano ʻo e fanga manu. ʻOku pehē pē ʻa e toetuʻu, ʻoku ʻi ai e sino, ʻo sino fakamāmani mo e sino toetuʻu naʻe toetuʻu ʻaki ʻe Sīsū. Ko e talanoa ʻoku ʻomai ko ē ʻe Kalolaine ke fakahekeheka ki heʻene folau mo ne fakamanatu mai kia tautolu he ko e kuonga eni kuo longoaʻa, ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻia moutolu ʻe puli ai hotau kuonga ni. ʻA e longoaʻa he feituʻu kehekehe ʻo toe hili ʻo e lotu. Ē? ʻA e ngaahi siasi, ʻa e vake mo e ngaahi meʻa kehekehe. Pulia ai, ko ʻetau nofo ko ē ʻi māmani, ko ʻetau nofo fakataimi pē. Ko ʻetau nofo ko ē, ko e faingamālie ʻoku tau maʻu ʻi he taimi, ko e foʻi faingamālie pē ke tau teuteuʻi ai ʻetau moʻui ki he kauvai ko ē. He kuo pau ke tau toetuʻu kotoa pē. Ko e talanoa ia ʻoku ʻomai ko ē ke fai ʻaki hono fakahekeheka ʻetau, ʻa e Kalolaine he ʻaho ni. Talanoa ʻa Paula ʻI heʻene fepaki pea mo e faingataʻa ko eni he ʻuluaki senituli e lotu. ʻA e hake mai e ngaahi ʻilo kehekehe ʻo feinga ke fakafepakiʻi ʻa e faʻahinga tui ko eni naʻe malangaʻi ʻe Sīsū hono kuonga. Kuo pau ke toe tuʻu ai pē ia. ʻIkai ia ko ia pē feinga ke fakaʻikaiʻi naʻe ʻikai toe tuʻu ʻa Sīsū. Talanoa ʻa Paula ʻuluaki Tesalonaika vahe 4, veesi 13 ki he 14. ʻOku ne akonaki ai ki Tesalonaika, koeʻuhi ko e faʻahinga tuʻunga ko ē naʻa nau ʻi ai. Koeʻuhi ko ʻenau mamahi ko ē he taimi ko ē ʻoku pekia ai ha taha honau loto fale pea mo honau fāmili. ʻOku nau mamahi kinautolu hangē ha mamahi ha kakai ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻamanaki. Ka ko e tohi ʻa Paula fakalotolahi ki Tesalonaika. ʻUluaki Tesalonaika vahe 4, veesi 13 ki he 14. Ke nau mamahi pē he taimi pehē ni. Ko e ʻuhinga ko hotau tangata pea mo e feohi naʻa tau fai, talaʻehai ko e Siu pē ki tuʻa Tonga kae toe liliu mai. Ko hotau ngataʻanga eni ʻoku kuo ʻosi ʻi ai e talaʻofa kuo pau ke tau toe tuʻu he ʻaho fakamuli. Ka ko e ngataʻanga ē ʻetau feohi. Talamai ʻe Paula, mou mamahi pē. Kae ʻoua ʻe mamahi ʻo hangē ko e mamahi e faʻahinga ko ē ʻoku ʻikai hanau ʻamanaki. Ko e faʻahinga ko ē ʻoku ʻikai ke nau tui pe tali ʻa e toetuʻu ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke hanau ʻamanaki ʻanautolu. ʻOku nau ʻamanaki ko e mate ko e ngataʻanga ia. Ko e mate ko hotau tānakiʻanga ia. Ko faʻitoka ko hotau nofoʻanga pē ia ʻo paʻanga ʻa e taimi. Ko e tala atu ko ē ʻe Paula, ʻio, mou mamahi pē. Kae ʻoua naʻa mou mamahi ʻo hangē ko e mamahi e faʻahinga ko ē. Faʻahinga ko ē lotu hīteni mo nau fakaʻikaiʻi ko ē ʻa e toetuʻu ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa Sīsū. Ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai ʻenau ngaahi meʻa fakaʻeiki pehē ni, ʻoku nau tangi mo fakaefuefu ʻo aʻu ki heʻenau fahi mo tongi maka, fanga fakatapu, ʻo hiki ʻaki honau sino. Ko e ʻuhinga, ko ʻene ʻosingamālie ʻenau feohi pea mo honau ʻofaʻanga ko ē. Ko e tōʻonga ē naʻe fai ko ē ʻe he kau fakaʻikaiʻi ko ē ʻoku ʻikai ha toetuʻu. Talamai ʻe Paula, ʻoua ʻe fai faʻahinga meʻa ko ia. Mou mamahi pē, ʻoku ʻikai ke kovi e mamahi. He ko e ngataʻanga ʻetau feohi, ko homou ʻofaʻanga ē ʻoku mole mo hotau nofo. Ka ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ia. Mou mamahi pē, kae ʻoua ʻe mamahi ʻo hangē ko e faʻahinga ko eni ʻoku ʻikai hanau ʻamanaki. Ko e ʻaho ni, talu pē ʻeku hifo he meʻalele, mo ʻeku fanongo mai ki he hilio ʻa e ngaahi leʻo. Mahino kiate au ko e feʻiloaki kae tāpuni ʻa e puha. Kuo pau ke ʻasi e ngaahi leʻo ko ia. Ko e ʻuhinga ko ʻene ʻosi ē. ʻE fai e fononga ia. Neongo ʻoku ʻi ai ʻa e talaʻofa ke tau, hangē ko ē ʻoku talanoa ki ai hotau folofola. Ko e ngataʻanga ʻetau feohi, pea talanoa e kau punake. Kuo ngata ʻetau fesiofaki kae kamata ʻa ʻetau manatu loto mo ʻetau fakalaulauloto, ē? Ko e foʻi taimi ia, pea kuo pau ke fai ʻa e loto mamahi. Ka pea pau mou mamahi kimoutolu, ʻikai ke kovi e mamahi ia. Ko hotau natula fai. Kae ʻoua ʻe mamahi ʻo hangē ko e mamahi e faʻahinga ʻoku ʻikai hanau ʻamanaki. He kapau naʻe pekia ʻa Sīsū pea toetuʻu, ko kinautolu kotoa pē ʻoku ʻia Sīsū te nau toetuʻu. Kinautolu pekia ʻia Sīsū. Talanoa ia naʻe talanoa ki ai ʻetau folofola ko ē naʻe lau he ongo tangataʻeiki faifekau. Ko e Saame ko ē naʻa ku lau, Saame 90. Ko e Saame ʻoku hanga ʻe Mōsese ʻo fakamatalaʻi mai ai ʻa e feituʻu ko ē ʻoku tau nofo ai. Hihiki pē ʻa Mōsese, paaki 1 uesi, Sihova, ko koe homau nofoʻanga mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Paaki ko ena Molitoni, ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Ko e fakamahino mai ʻe Mōsese ʻi he fakatahaʻanga naʻa ne fai, talu pē mei he kamataʻanga ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha nofoʻanga ia. Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha nofoʻanga ia ʻo e tangata. Aʻu mai eni ki he tukuange mai ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite, ʻO nau hē holo he toafa naʻe ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ia ke nau nofo ai. Talamai naʻa nau hiki mei he lalo ʻakau ki he lalo ʻakau, hiki mei he fuʻu manafa ki he fuʻu manafa. Ko e pou ʻao pē mo e pou maama naʻe fakamalumalu kinautolu. Pea fatu ai ʻe Mōsese e Saame ke fakamahino ki ʻIsileli mo tautolu ko eni ʻoku muimui atu. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau nofoʻanga, ko e nofoʻanga ē. Ko e meʻa ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Paula ʻi heʻetau folofola. Kuo pau ke tau toe tuʻu tautolu ʻo nofo mo, ʻo neongo naʻe motuhia ia ʻi muʻa ʻAta. Ka ko Sihova ko hotau nofoʻanga mei he toʻutangata ki he toʻutangata. ʻA ia ko ē naʻe kole ko ē ʻe Mōsese, ako mai ke mau lava fakafuofua homau ngaahi ʻaho. Ko e tui ko e meʻa ia ʻoku tokanga ki ai ʻa Kalolaine ʻi he folofola ko eni ʻoku ʻomai maʻatautolu fāmili, kae ʻumaʻā siasi. Ke tau ʻilo, monūʻia ʻoku fakahekeheka ʻene folau he faʻahitaʻu toetuʻu. Ke mahino kia kitautolu ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ē. ʻOku ʻi ai e talaʻofa ʻa e ʻOtua. Ka hili ʻetau fakaongosia ʻoku fai ko eni, ʻoku tokateʻi he ʻOtua hotau nofoʻanga. Ko e feituʻu ia ʻoku taʻengata. Ko māmani pea mo hono kiʻi fakaʻofoʻofa ʻoku fakangatangata. Ka ʻoku tokateʻi he ʻOtua e feituʻu, ko e feituʻu taʻengata, pea ʻoku maʻu ai pea mo e moʻui taʻengata, ʻo tau feohi tuʻumaʻu ai pea mo e ʻOtua. Ko ia e fekau ʻoku ʻomai ʻe Kalolaine maʻatautolu, fāmili kae ʻumaʻā siasi, ʻoua te tau mamahi, koeʻuhi ko e māvae ʻoku tau fai, ka tuku ke tau ʻilo ko e polopolo ko Kalaisi. ʻO kinautolu ko ē ʻe hoko atu ai ʻa e kakai ʻoku ʻia Kalaisi. Kapau naʻa tau mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, te tau toe tuʻu kotoa pē mo moʻui ʻia Sīsū Kalaisi. Kalolaine, ʻoku ou tatau atu, fakafofonga ʻa e siasi pea mo e ʻOkolahi. Kae ʻumaʻā fevanga pea mo e kāingalotu mo e faifekau pea mei a Pukenani. ʻOku ou laveʻi pē taimi lahi naʻa ku ʻalu atu ʻo leʻoleʻo ʻi Kēnani, 2012, 2013. Pea u toki hiki mai ki Taufaʻāhau. Naʻa ku maʻu atu ʻa Kalolaine ʻoku kei maʻu lotu pē, ʻoku kei lava pē ʻo fai hono ngaahi fatongia he lotu. Pea u hiki mai ki Taufaʻāhau, fanongo naʻe folau ki Tonga, pea puke. Pea ʻikai pē ke u toe sio kia Kalolaine. ʻO vale fakaongo ange he faifekau, ʻo folau hola. Ka ʻoku ʻikai ke puli ʻa e fofonga ʻo Kalolaine ʻiate au. Ka ko e fekau ē ʻoku ne ʻomai maʻatautolu. ʻOua te tau hohaʻa, ʻoua te tau tokanga ko e māvae. Kuo pau ke tau ʻalu tautolu ai. Mate ko ē naʻe fai ʻe ʻĀtama ko ʻene fie ʻOtua. Pau ke tau muimui ai. ʻE fakafetaʻi, talaʻofa mai ʻe ʻEiki. Kapau naʻe toetuʻu ʻa Kalaisi, kuo pau ke tau toetuʻu. Fai ai ʻetau ngāue. Ko e meʻa ʻoku tau kikivoi ai he ngāue he lotu. Ko ʻetau ʻilo kuo ʻosi toka ai he ʻOtua ʻene talaʻofa ka hili ʻetau fakaongosia ko eni, kuo tokateʻi ʻa ʻitāniti. Ko ia hotau ʻapi nofo feohi ai mo e ʻOtua ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau malanga fakamāvae pea mo Kalolaine ʻi he ʻaho ko eni, 384 e folofola himi, 384, kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. Ka tau ka mamahi, ka tau ka ongosia, pe nofo masiva, pe tukuhāusia. Manatu, manatu he maama ʻe ka haʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe, siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi hotau ʻapi maʻu. Hake mo hifo he hiki mo liliu. Manatu, manatu he maama ʻe kahaʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe, siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi ʻa hotau ʻapi maʻu. Faʻa ʻo Tonga, ʻoku ʻikai ke maʻu hata nofoʻanga ē. Kuo pau ke luluʻi ʻa e kolo Fuite. Manatu, manatu he maama ʻe kahaʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe, siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi ʻa hotau ʻapi maʻu. Nima e konga ko hono fakaʻosi. ʻE, ʻoua ʻe mamafa. ʻE, ʻoua ʻe manakoa. He maama taʻemaʻuni mo hono kiʻi koloa. Ka nofo ʻau nofo ʻo kumi ha fonua. ʻE kolo maʻu tuʻunga, ʻe kolo he ʻOtua. ʻE, ʻe, siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi ʻa hotau ʻapi maʻu. Tau fakaʻosi. ʻIa, ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo Ko e ngaahi ʻaloʻofa kei fakapulupulu ʻaki kimautolu naʻa hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.